Dikira mabok, dua ide gila ini bikin Ducati juara, jadi bos Ducati itu pusing banget. Coba kalian bayangin, jadi runner-up di musim debut 2003, tapi 3 musim berikutnya malah stagnan di peringkat yang lebih buruk. Alhasil, di musim 2007, Livio Suppo keluarin 2 ide gila. Yang pertama, ganti supplier ban dari Michelin ke Bridgestone. Michelin jadi ban dari mayoritas tim di MotoGP. Namun, terinspirasi dari 2 kemenangan Makoto Tamada, ia menemukan data bahwa Bridgestone adalah ban yang lebih bagus. Yang kedua, merekrut Casey Stoner. Gak dianggap sama Honda, Stoner pindah ke Ducati. Dia jadi satu-satunya rider yang bisa menjinakkan Ducati dengan meraih 10 kemenangan, 4 podium, dan gelar juara dunia di tahun 2007.